Malɛ, malɛ, wec Nuɛrä mi gɔaa, cä kɔn diaal ner kɛ ciöt Gua̱n kɛ Gat kɛ Yiɛm Buɔy. Ɛn mama muɔl diaal nɛnɛ kä diaal Europe kɛn Africa kä America kɛn Canada kä Australia kɛn Asia. Nɛnɛ kä diaal Pangak kɛn Bentiu kä Lɔw Nuɛr kɛn a dhɔk ji̱ käny. Tëë mɛn gör ba bä lar kɛ tɛ̈th lɔaac kɛn ɛ wunikiɛn kɛ rɛy wec mi cɔal Pangak. Nuɔ̱ɔ̱ bia dit amɛdan ɛ wä dee jɛ kɛ jɛn ɛ bia liŋ. Liŋ kɛ jɛn. Kɔmando. Kɛ bä ma yɛ bum. Ka bä ma yɛ thɛl bɛ yuac ji̱ ni kum ŋa dɔw. Kiɛn ma car wi̱i̱ rɔ. Ca ji̱ ni käp ŋa dɔw. Kiɛn ma car wi̱i̱ rɔ. Bi riɛŋ nyuuri wi̱i̱ kuam. Aywa, biba. Ci ci ya. Ca lɛn dee ko wei. Dɛŋ ma ka lo̱k ɛ kun mi tɛlɛc. Walɛ ba kun kɛ ba kam yaw yiëë ɛ kum mi duk. Ey, no, no, a duɔth tuɔn dinä. Yi thɛl pɛ bi nyɔk. Kɛn ila nɛ ŋi̱i̱n nɛ kä Pagak mɛ anɛ ŋi̱i̱n la dini. Cɛli kä bä ma yɛ bum. Ba yi nuk käp kä dɔw. Kiɛn ma car wee rɔ. Bi riɛŋ nyuuri wi̱i̱ kuam yi thɛl pɛ bi nyɔk. Aywa biba. Yɛ ci mi lɛ na. Ya. Kɛ lɛny dee kow. Ɛn kun go̱o̱rɛ ŋma ka lo̱k ɛ kun mi tɛlɛc mɛ kuäär a wut ɛmɛ mɛ cɔal Puɔ̱kɔŋ. Yiëë ɛ kum mi duk. No, ci jɛn ɛ go̱o̱rɛ nɔmɔni. Ɛ jɛn gua̱t tɔɔt ɛmɔ ciɛ ma̱a̱r ɛ go̱o̱rɛ mɔni. Tëëkɛ män ti lɔcdä tɛth kɛ banɛ kɛ ben nɛn. Män wec in di̱t i̱ cɔal i̱ Pangak community. Män tin gɔw rɛy döör Nuɛrɛ. Lɔcda tɛth yɛ nyiet tin gɔw bia nɛn. Go̱rɛ bia nɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Pangak wec yiëë. Pangak wec yiëë. Pangak wec yiëë. Ay ci lɔc man ya bur jiök tɛth rɛp rɛp. A tuin ni. Ɛn i̱ cɛ nɛn. Ala yɛn nyin Pangak gat kä ci lɔcda tɛth kɛ yɛ mɛ kuoth dee wä Nuɛrɛ kɛ kuoth Junuɔp. Jɛn i̱ ciɛ kua̱r ɣöö thi̱n a gua̱a̱mɔni. Kä jɛn kumä ni köök thi̱n a gua̱a̱mɔni. Ci lɔcdä tɛth yɛ lɔn ma mual diaal. Kä ca lar kɔn a dhol inan. I̱ yɛn larɛ jɛ Naath, larɛ jɛ Pangak, kä larɛ jɛ Bentiu, kä larɛ jɛ Ɣa̱yöt. I̱ cieŋ nyaadɛ päl wec Nuɛri ca päran. I̱ yɛn larɛ jɛ Naath, larɛ jɛ Gat Ki̱i̱r, kä larɛ jɛ Bo̱r Cɛr, kä larɛ jɛ nɛy ti Naath. I̱ cieŋ nyaadɛ päl wec Nuɛri ca päran. Ala raan duŋdu la ja tuɔɔk i̱. Kä ŋi̱i̱c gua̱a̱p wä guut kɛ jɛ. Ay ɣöö cɛ rɔ jiɛc, cɛ rɔ jiɛc gua̱thni diaal, bä rɔ jiɛc kä Warap. Bä rɔ jiɛc rɛy Buɔɔr. Bä rɔ jiɛc rɛy Tɛt. Bä rɔ jiɛc rɛy Murleni. Ti bia ni̱n a ki̱i̱t kɛn ay ɣöö bi̱bä. A thilɛm ci gua̱a̱th ɛ thuɔ̱k. Jɛn kumɛ tɛɛr kɔn dɔɔr kä go̱r kɔn ɛ Junub. Ci guut ɛ ben ɣöö bɛ gaat Junub diaal bɛ ɣä bɛ näk. Jɛn ku lɔc ɛ tɛɛth. Kä ram mi lar ɣöö mi ca lat i̱ ɛ dueer ɛ wut mi cɔal i̱ Salva Kiir, kɛ Salva Kiir dee ɛ cuɔ̱ŋ ɛ ciɛk, ala Salva Kiir ɛ ciɛk. Ɛ ciɛ Junub kɛɛliw. Guecɛ milion ti ca lat ɛ nyaadɛ ni nyɛtdɛ ni kuɛl ɔ ka̱m ni kɛ ji̱ Uganda. Kä naath rɛy pi̱i̱ni kä Bentiu. Kä naath rɛy pi̱i̱ni Bor. Kä naath rɛy pi̱i̱ni kä Jonglei. Kä naath rɛy pi̱i̱ni gua̱a̱mɛ kalɛ Nil. Caapkɛ. Kä lɛn ɛ jiɛɛn lɛn a lɛ bo̱k ni kɛ ri̱i̱n nhial, bo̱k ɛ caapkɛ kɛ ri̱i̱n nhial. Kä cäŋɛ dan ɛ cɛ gaak kɛ gaat Buɔɔr, ɛ cɛ gaak kɛ mi cɔal ɛ Red Belt kɛnɛ kɛ bo̱k kɛ ri̱i̱n nhial kɛn ji̱ Buɔɔr. Lo̱kɛ nɛy tiɛ kɔn ti ɣöö bä kä Warap kɛ nɛy tiɛ lat ɛn ɣöö ba cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ Doctor Riek Machar. Kɛ nɛy wut ɛmɛ dan ɛ cɔal i̱ Nhial Dee Nhial ɛ ci jiɛɛn kɛ nɛy tiɛ wi̱i̱ bo̱k. Ɛn dee jiök cin mi a lar nyaadä ni nyɛtdɛɛni. Ala yio̱w ti jälɛ yɛ thilɛ kɛ luɔt nɛ Kuɔth Nhial. Thilɛ kɛ duɔ̱ɔ̱r ni bɛ raa lät kɛ cäŋ ɛ kɛn. Thilɛ kɛ duɔ̱ɔ̱r. Ala wun mi cual i̱ Salva Kiir kɛn nyaat ni Aduc. Kueer yɛn yɛ thuɔ̱k. Cieŋ mɛ la lar mɛtdan i̱ nyam i̱ cual Adut i̱ ɛ ram mi gua̱a̱ tëë di gɔw lät ɛ kä South Sudan. I̱ diaal i̱ yɛr ɛ Bul Mel ŋa̱c jɛ a guur Dut ɛ jɛn ciey te ni nhiam. Ciey te ni nhiam min kulɛ guɔ̱ɔ̱r ɛ gua̱n. Diɔ̱ɔ̱diɛn wun mi cual i̱ Yoweri Museveni. Ŋuandiɛn gat Yoweri Museveni. Kɛn ciey te ni di̱t. Kä bi gua̱a̱th ben kɛ ɣöö bi Kuoth kɛ nuɔ̱ɔ̱r. Gua̱a̱th mɛ te ca gua̱a̱th ɛ kui̱ Kuɔth Nhial. Tëë gaat ki ruac nyin in ti ciɛ lar ɛ ɣöö kɛ kɔn nɛ wun ɛmɛni i̱ cɛl mi go̱o̱r nɛ ka̱a̱c ɣöö. Ɛmɛ luɔ̱n i̱ yɛ ram mi jɛ lo̱k a i̱ ɣöö päl nɛ jɛ free. Kɔn ɛmɛ cɛlɛ kɛ game, cɛlɛ game lät kɔn ɛ thi̱n. Ram bikɛ da̱a̱k ɛ ni Kuoth Nhial. Kuoth in cak nhial kɛnɛ piny ɛ bar ɛ ŋuak ɛ diaal rɛydɛ ɛ jɛn bikɛ da̱a̱k ɛ ni. Ca lar ɛ wut mi cual i̱ Dɛɛth Nhial mëë ci wut ɛ cual a Bukul ɛ dha̱r mëë cɛ lɛŋ kä kɛ. Cu Dɛɛth Nhial cieŋ wä lɛl. Mëë cakɛ jiök kɛn kuth ka̱a̱cni diaal. Tin yɛrɛ wa guŋ ɛ kɛ lɔcdɛ kulɛ tɛth ɛn ɣöö kɛn tëë tin diaal ɛ cak wä kɛ cɛ Bul Mel ɛ guun ɣä thiec jɛn. Bul Mel i̱ guun ɣä thiec jɛn. Mɛ yɛn nɛy diaal ɛ ɣɔ̱a̱n kɛ jiɛn ɣöö dee gaat Nueeri mɛtdan cä la rɛy ɛ jiök wut ɛ cual i̱ Tut Kɛw ni. Bɛ luny jɔkni tetdɛ baŋ thil bɛ nööŋ ral a loc kä bidio ni kä. Cä wee ɛn kɛl yɛ bi nööŋ kä yɛ thuɔ̱k i̱ Tut Kɛw luny jɔkni baŋ. Mi kuany jiɛn ɛ Salva kɛ ɣöö bɛ kɔm rɔ ben jɔk rialikä kɔm Salva cɛ nuɔɔr kumɛ Salva cɛ fail. Ciɛ kumɛ ɛ cäŋ kurɛ pual ɛ wala di jiɛ kumɛ ciɛ kumɛ. Ruec malä bi Kuoth ɛ nööŋ. Ruec malä mi la ruec malä mi ci Kuoth cuŋni jɛ rialikä mi bi gaat South Sudan ruacɛ gua̱a̱. Bi Kuoth malä ɛ nööŋ kɛ ɣöö kuäär la ɛ kuany Kuɔth. Tiɛtdɛ kɔn dee kɔn yul anɛ dee cop wäl. Derɛ kɔn ram kɛl wä nhɔk rɛydan ram mɔ jɛn bi kɔn bo̱o̱th ɔni ɛŋu? Ɛ ɣöö ci tëë Kuɔth Nhial wä nyuur rɛy dunyɛ nɛy diaal tɔn ɣöö bia nhɔk ni jɛ. Ciɛ li̱ny ɛ pɛl, ciɛ li̱ny ɛ gɔ̱a̱r. Ci Kuoth ɛ nhɔk ɛn ɣöö ba ruec kä jɛ ji̱n mi ca ji̱ kuany ɛ la ɣöö ji̱n kuäär kä na. Ci ta̱a̱ naan bi tik ɛ na tetdɛ ru. Kuäär ɛ ɣöö ca jiök i̱ ji̱n kuäär ciɛ mi tɔt. Raan tëë ni kä wun mi ci guur i̱ jiök i̱ ji̱n bi kuɛɛn. Cäŋ ci kuɛɛn kɛ ji̱. Ciekdu biɛ moc kɛ war. Biɛ kök thunur. Biɛ kök dia̱a̱n ci kuɛn ɛ bi bath. Kɛn gaat ni ben ɛ wanɔ. Mi ci gaat ben yɔp bi jueydiɛn biɛ ben guic kɛn mi wä kä guur ba bä gaat kä tekɛ kɛ juey. Thilɛ jɛ. Guic ci te muk thul i̱ dhɔru. Biɛ kul naŋ ce̱tkɛ kuäär mi ca ka̱m mi ca ji̱ moc kɛ kuäär kä South Sudan, ca ji̱ moc kɛ kuäär kä Ethiopia mi naŋ rɔ kɛ do̱r mi cual i̱ Nuäär. Biɛ yiɛn i̱di. Mi naŋ rɔ kɛ do̱r mi cual i̱ Nuäär biɛ naŋ kɛ ɣöö ji̱n wä liɛm ni ji̱n. A juɔ̱ŋ mɔ jɛ tɔt ti a gua̱a̱m mi dee ni tɔt ti a gua̱a̱m mi dee kɔk kuɔm piny. Na kɛ nɛ Kuɔth. Ɛn ma muɔl diaal ta̱a̱ nyuur a gua̱a̱m mɛni tëk di tëë ni nhial kä Kuoth te nhial ni cɛ te kä raan. Diɛŋ in lɛr Kuoth tɛ luaac kɛ wär kɛnɛ cieŋ dɛr cieŋ in da̱a̱ but kɛ wiee. Ɛ Salva Kiir wä yiëë. Ɛ nyuur ɛ cual ɛ nya duec wä yiëë. Koc in ta̱a̱ te wun in nuɛr thi̱n. Raan wa nyuur nhiam ram mi cɛ dee nyuur nhiam mi kuec ɛlɛ wä läŋ. Mi kuc ɛlɛ wä läŋ i̱ kuɛ dee jɛ moc kɛ duɔ̱ɔ̱r. Dee jiö yɛn nyi diaal ni kä Pangak gaat kä ci lɔcdɛ tɛth ɛ rɛp rɔɔdɛ kä yɛ. Kä yɛn wun diaal te kä Pangak Kuoth dööran Kuoth muɔ̱ɔ̱ndan Kuoth ŋuɔ̱tni kɔn bɛ te kɛɛl ɛ yɛ kä Pangak. Ay ɣöö bi ban da̱ŋ rɛw ti cɛ bi luɛth thuɔ̱ɔ̱dan. Ci kɔmɛ rɔ jiɛc ni cäŋ kuäärä Kuɔth. Ram mi cɛ kuany ala kuäärä Kuoth ɛ nhööŋ rɛy kɔc kɛ lɔaacdɛ. In bi South Sudan ma bi ɛ käp kä bi ɛ ruic kɛ ruic malä. Mi cɛ nɛ kɛ bi näk kä cɛ nɛ bi wa jur ɛ rɛ̈th nhial i̱ wi̱i̱ mi ti kɔ̱kiɛn i̱ kɛ ɣöö ba do̱r kɛɛl i̱ ba bi näk. Tiɛ gatdä mi ci riɛt cäŋ adan. Cuarɛ General Thɔr, Thɔr ɛ Kuɔth Nhial puɔthi. Wi̱ny muɔ̱ɔ̱n wuŋ la liecɛ wun mi cɔal Salva Kiir cɛ dee ŋot tëk dee ci ca ŋap i̱ ɣöö ci wi̱ny muɔ̱ɔ̱n cɛ liec gatdä kɛ thuɔ̱k. Wi̱ny muɔ̱ɔ̱n cɛ guic. Kä mi duenyni gut duenyni Kuɔth Nhial kɔn kɛ jɛ kɔn do̱r mi cɔal i̱ Nuäär ɛ Kuoth cuŋni Kuoth te kuac lɔaac. Kɛ ɣöö ni̱n kɛ nyin kɛ. Kɛ ɣöö thil do̱r kɛl mi dee nyieny kɛ wi̱ny muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. La ŋal ba lɔ̱ŋ kɛ riet ɛn mama mual diaal kä la̱rä Kuoth Nhial tɛ̈th lɔaac kɛ ɣöö ciɛ Kuoth mi dee mi buɔy. Ŋa̱c jɛ ca kɔn i̱ jɛn ɛ pi̱c. Thil ram dee kɔn lo̱k mi thuk kɔn. Thil ram dee kɔn mi luäŋ kɛ mi thuk kɔn. Ɛ Kuoth Nhial te kɛɛl ɛ yɛ gua̱n diaal te yɛn thi̱n. Kuäärä Yecu te kɛɛl kɛ yɛ. Ɛ yɛ bo̱o̱thɛ. Tëëkɛ riet mi gɔaa mi la lar kɔn gua̱ndɔɔŋni kɔn riet thuɔ̱k Nuäärä mi gɔaa ca wee juäk la liɛpɛ kɛ tɛɛl. Ɛn nɛy diaal kut rɛy yio̱o̱ni tämɛ te ni kɛ rɛy duël wal a li̱w ni kɛn kɛ juey kɛ ɣöö yio̱w kɛ yio̱w riɛm. Kä kɔn nɛy diaal te raar wec. Dho̱ŋni kɔn. Kɛ ɣöö thilɛ mi jiääk mi kɔn la̱th kä Junub. Ini gua̱a̱th cia döny ciök ɔ. Ɛ cia döny ciök wec ɛmɛ käp yɛn ɛ ko̱r. Teni Kuoth cak teni jɛ nhiam, Kuoth ɛ gua̱n ɛ kɔn a cɔl Kuoth cak ɛ jɛ nhiam, Kuoth Jehova. Bia kulɛ guɔ̱ɔ̱r. Göök baŋ ti cikɛ kɛ luɔt, cikɛ nuɔɔri kɛn diaal kɛ gööknikiɛn diaal thilɛ kɛ luɔt. Kɛ ɣöö thilɛ göök mi ci rɔɔdɛ jiɛc mi cual i̱ göök Cɛytan. Mi dee ɣä kɔk kɛ yio̱w. Ɛ bɛ döör kulɛ bä riɔr. Kä jɛ ni ɛ göök. Bɛ döör ɛ bä riɔr. Ɛ bi na jiɛn kä jɛ ɛ määth wi̱i̱ thiec. Tiɛkɛ video mi ci jɛ kɛ nɛn guamɛni ɛ jɛn ta̱a̱ tekɛ nɛ kɔn kä South Sudan. Ala ji̱ la jiɛn i̱ ɣöö ca i̱ bi nɛn kɛ wäär bi rɔ kual. Kiɛ duɔ̱p ci rɔ dee rɔɔdum a duc, a duk laŋ ni ji̱ nyam a duk muɔ jiäk a ti tɔt tämɛ ni kɛn wee ri̱t dee kɛ wä näk. Puɔ̱ny ri̱t ni mɔ kä rɔadɛ cäŋ kä raan näk. Ci Kuɔth Nhial a gua̱a̱r i̱ wi̱i̱du. Kɛ ɣöö cɛ lat kä Baibol Jemith i̱ ba yɛ luk ni kɛ riet lat yɛn kɛn baaŋä ciɛ ma̱a̱r riet Kuɔth kuɛn kɛ kä kɛ cup rɛy tiɛɛdan. Yɛn nɛy diaal ɛ kɔk do̱n wä te walɛ biɛl jiath rɛw ja̱a̱n nhiam duun luk i̱ jɛ. Ca wä biɛl jiath in gɛɛr ɛ li̱w ɛ thi̱n ɛn kään ja̱a̱n nhiam ka̱a̱ndä. La̱tdä dueer rɛy ɣɔaa ja̱a̱n nhiam ka̱a̱ndä. Biɛl jiath rɛw. Ja̱a̱n nhiam ka̱a̱ndu. Lät dueer rɛy ɣɔaa. Ja̱a̱n nhiam ka̱a̱ndu. Kɔk do̱ru. Ja̱a̱n nhiam ka̱a̱ndu. Lät di cuŋ guic a cɛr kɛ mi cɛ lar kä Baibol nyuth Jɔ̱ɔ̱n. Ɛn ɣöö guic mi cual Thardith ti tɛn i̱ tɔt ŋot thi̱n. Ti kɛn bieynikiɛn lɔth. Ti jäl kɛ bieyni ti bo̱o̱r kɛ ŋa kɛ kɛɛl kɛ ɣöö ti ŋut di kɛ ɣöö gɔw lätkiɛn. Cä lat kä Icaya. Icaya ciök 59. Ɛ jɛn i̱ pa̱ny dueeri ku ji̱n kä ruaadu jɛn ci kam da̱a̱k yɛn ɛ Kuoth ɔni. Icaya ciök 59 meni ɛ kuɛ rɔɔdu. Pa̱ny dueeri ji̱n kä ruaadu kɛ ɣöö kɔn nuŋ ɛ kɔn kuɛn kɛ riet Kuɔth. Ni ɣöö dee raan jiɛn ɛ bɛ Salva Kiir wä liɛm kɛn nyaadɛ muɔc jɛ yio̱w cɛlɛ. Kä cɛ lat kä Baibol Mɛthiu ciök 6 kuɛ lat i̱ 25. Ɛn ɣöö bi run bak run bakdä ɛ riɛk cäŋ ɛrɔ̱ŋ kɛn cäŋ ɛnɔ. Bidio ni kɔn lam ni ka guɛny ɛn ɣöö run ba ji̱ wä nɛn. Riɛk la cukä. Ŋäc Kuoth Nhial cäŋ ɛ tuɔɔk ɛ riɛk South Sudan kä ŋäc cäŋ Nhial Kuoth Nhial cäŋ bi cukä. Nani minit. Cäŋ jɛn cukä ni run bak kän kɔn ŋa̱c jɛn dee jakä cuk. Cäŋ jɛn cukä jɛn cäŋ dɛr ma dee jakä cuk. Nani nɛ waŋ komi ci Kuoth Nhial te kuac lɔaac. Dee raan nööŋ ɛ te mi la luääk. Mi dee kɔn luäk rɛy rik mi ci kɔn ji̱ kɛ kɔn gaat ji̱ nuɔ̱ɔ̱k kɔn di 604. Mi ci Kuoth cuŋni ji̱ ɣöö tëë kuac luaac kɔn nan nɛ waŋ. Ɣöö dee kɔn luäk dee luäk nööŋ ni gua̱a̱th mi ci kɔn dee mi ŋa̱c. Kuoth Nhial puɔth yɛ yɛn jɛn rɔ rɔ a yo̱o̱ diaal. Tin te ja̱a̱ŋ thi̱n, te tɛ̈ɛ̈ thi̱n, te Murleni thi̱n. Kɛ gaat South Sudan ti jiök 604 ci energy ciöt a yo̱o̱. Ruec malä bi wi̱i̱dan. Yɛn Murleni cuɔ̱ŋ i̱ bum ɛn ɣöö bia ruec jiäk te Salva Kiir ni bia wuɔc bal wec kä nyin kɔn dee kɔn la̱t ni wän. Kumɛ Salva Kiir cɛ pil. Ɛn ɛ kuäär malä puɔth yɛ ba bɛ la̱r mɛn Pangak ba bɛ la̱r kɛ tɛ̈th lɔaac. Ci lɔcdä tɛth cɛ mɛ lat cieŋ ɛ nyit Bentiu nyit tëë ci luaak kumɛ ci kɛn ɛ wä gäk. Ji̱n ciek ɛ wal mi cuŋ ɛ do̱r kɛɛl bi Kuoth cuŋ ni ji̱ guic. Ji̱n cieŋ mi go̱o̱r ruec mi gua̱a̱n ɣöö dee ji̱ nup dee ben ɛ gua̱a̱ bi Kuoth cuŋ ni ji̱ guic. Kuoth ji̱ nuɔ̱ɔ̱p bɛ ca tɛɛr ko̱r ɛ gua̱n gua̱ndɔɔŋ ɛ kɔn ɛ wal. Kä jɛ nup bɛ cɛ ben ŋun. Ɛ Kuoth ca ŋot kɛ mi guic ɛ ji̱ nup lɛɛr. Ɛ Kuoth Nhial guut kɛ mi guic ɛ nɛ kɛ lɛɛr tin go̱o̱r ɣöö bi thuɔ̱k lat kä bi ji̱ nup ji̱ ji̱ nup bɛ gɛ nɛy diaal cieŋ gua̱a̱k kɛn. Cɛ bia ɣöö dee na kɛ tɛr. Kuäär ram kɛl kä ruaadɛ ci yɛn ɛn a piä tɛr ni. Nɛ da̱ŋ rɛw ciɛ kɛn ɛn a piä tɛr ni. Nɛ da̱ŋ dɔ̱k ciɛ kɛn dee ji̱ nup puɔ̱ tɛr ni. Kɛ ko̱r mɛ dan mɛ tɛr yɛ ciɛ wut cual ma kuɛ liath ni mɛ tɛr. Ciɛ wut mi cual Bol Mel. Ciɛ wut mi cual Kuɔl Manyaŋ. Ciɛ wut mi cual Salva. Cikɛ ja̱ŋ ɛldɛr tɛr kɔr. Ciɛ marɛ ja̱ŋ ɛldɛr ca kɛ ŋi̱eec mɛ bär cikɛ te ka nyuak ɛldɛr. Ti ruac ɛ tämɛ liɛŋ ruacdiɛn ɛ kua̱rkiɛn. Kä thilɛ Nuäär ɛldɛr mi liɛŋ ɛ kua̱rkɛ. Mi liɛŋ gaatkɛ jɛ. Ala gaatkɛ, ala ka jiɛn kɛ kä Nuäär ɛldɛr ɛ te gaatkiɛn kä kum. Kä ka̱n ja̱a̱ŋ ɛldɛr ka̱n kä mɛ jiɛn. Kä ka̱n bär ɛldɛr bä ka̱n kä mɛ jiɛn bä kɛ nɛn jiɛn ŋäth jiɛn ka̱n mɛ nɛn. A Kuoth Nhial puɔth yɛn diaal.